Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Siti Windari, NIM C201910, Class 4B. I have an English project, etika batuk dan bersin. Number 1, cover your mouth and nose with a tissue when you chow or sneeze. Tutup mulut dan hidung ketika batuk atau bersin. Number 2, cover your mouth and nose using your uppers, if not your hand when you sneeze or choke. Tutup mulut dan hidung dengan lengan atas, bukan menggunakan tangan ketika bersin atau batuk. Number 3, put the used tissue in a wash basket. Buang tisu bekas ke dalam tempat sampah. Number 4, wash your hand with soap water. Bersihkan tangan menggunakan air dan sabun. Number 5, clean them with an alcohol-based hand rub if soap and water are not available. Bersihkan tangan dengan cairan berbahan alkohol jika air dan sabun tidak tersedia. Thank you.